Nonton ondel-ondel sambil makan es krim. Iya. Jangan lupa like, comment, and subscribe video Mikdad dan di share ya, teman-teman. Terima kasih.